Здорово. Видос таххатааратта. Блин. Үлэ суох, короче. Спецоперация, спецоперация. Дьаллыгырыыллар ол иһин. Ол иһин, короче, хайаан эрэ. Блин, в данный момент. Что дома сидеть, да? Скучно, бля. Зоопарканан иин кэрийдим хайаан. Красавчик, да? Ой, этот крутится. Ой, какой! Бля, хотоннор. Слон хотоно дьикиэттэ. Ой, он на меня прям. Почти уже неделю было. Бүгүн алтыс күн буолар. Сидим. Просто них туох Ай, короче, пробуем. Тал ровно диэммин. Билин баран инник такси подработка барбыт. Хайдах буолар. Вот. Короче, на подработочку. Вот. Ладно, что, погнали. Так, путевой лист массына документ ыллым. И уже на стоянку хаамтардым. 340 Шкода Рапид была. Били көрөхпүт. Бүгүҥҥү смена. Короче, рабочая неделя. Это мини короче, да. 2 дня работаешь, день отдыхаешь, короче. Ну, свободный график. Я могу сегодня поработать и уже съебаться. Вот. О, буду. Пиздец, бампер. Сразу видос сказал. Бампер был кусок пластмасс не хватает. Үөһэ шашка да суох. Это ведь Простая штамповка, ни колпаков, нихуя. Так, сзади что у нас? Сзади вроде все окей. Так, вот теперь, вот теперь он нижняя наклеечка. И вот. Вот. Че, открываем машину. Так. Открываем. Все. Открыли машину. В салоне В салоне вроде чистота. Так. Задняя часть. Оп. Тоже неплохо. Так, теперь открываем багажник. Багажник пойдет. Тряпка машина. Так, это что у нас? Это у нас что-то есть. А это что? О, она даже запаска ведь. Ну чё? Путевкон толоров, он на сразу на смену. О, бэпит фонарик бэмэ Смена хаҕылыыбытыр Яндекс Про диэн приложение хачайдыыбыт. Онно регистрация. Вот, блин, код кэлэ. Ол коду манна забиваем. Вот кэллэ. Оп. Тут. Ваш код подтвержден. Пройдите проверку личности. Так, пройдите проверку личности. Так, карточка 9. Пройти проверочку. Приложение Яндекс Окей. Онно бу маннык хайаҕаска хаартыскаҕытын клац все. Далее. Бу маннык приложение. Манна барыта кэлэр үһү. Короче, попробуем чё. Урут хаһан эрэ икки тыһыынча уон этэ этэ хаска дыкүөмү ыла бүтэр бабым биэскэ эбит. Даже уон түөккэ эбит. Get такси диэн оччолорго баһаҥардыы Яндекстар аҥаа үлэлээн оччолорго Get этэ. Ну, примерно плюс-минус бу курдук этэ. Ол иһин плюс-минус, блин, көрүөхпүт. Ол, ол оччолорго үлэлии сылдьыбытым кыратык манна неделю где-то катался, да, даже меньше недели катался. Онно ыарахан этэ. А билигин уже идентификационный номер ылаҕын, уже конкретно регистрацияланан госуслуганан, так что урут холуурга штрафка диэн элбэх баар штраф кэллэҕинэ дьон быраабан быраалар эбит. Ол иһин оннук буолбатын курдук гына блин регистрацияланан через госуслуги штраф хаптын даҕаны эйиэхэ лично бэйэҕэр кэлэр. Вот. Урут холуур оннук кэлбит быраҕаман быраалар, ол иһин таксопаркалар ол штрафтарын хоппору кыайан булбаккалар короче кыайан төлөөбөттөр эбит. Ыарахан эбит короче. А блин оннук гыммыттар, бу блин соторутааҕыта киирбит бу блин кэпсэтэр ол иһин блин так что ты можешь день работать, потом полгода вообще не приходить. Как подработка, короче. И ол иһин миэхэ блин в данный момент туун по перевозкам табук таһаҕас суох расценка суох таһаҕас баар расценка суох и биир нэдиэлэ курдук наһаа нэдиэлэ буолла биэс күн олордум да биэс күн олордум аа ол иһин ыксааммын IT-ни киирэммин хаһан көрдүм диспетчербин кытта кэпсэттим короче туох суох загрузки нет Блин, что сидеть, да? Попробую-ка я такси. Ну и контент, контент надо. Честно говоря. Ну что, көрүөхпүт, за смену төһөнү накатаю? Где? Смена икки, икки күн смена, короче, суруттардым. Тоҕо диэтэххэ икки күн. Тоҕо диэтэххэ бүгүн суббота. Считай, суббота и воскресенье. Откатаю, уну в понедельника көрөм, если понедельника, короче, быраһынньаным и диспетчердэрбин кытта көрүстүм, халя-валя, манна төһө таххарын көрүөхпүт. Ну и, короче, фиништыахпыт бардын за 2 дня. Так что как-то так, блин, погнали. На линию диибит манна. Так, проверка личности успешно пройдена. Сөп. Чё, на линию? А, аны, аны диспетчердэрдээх эбит. Кэтиир ол диспетчердэргэ телеграм-каналга киирэн. Короче, туох диир 340-й. Всем добрый день, я говорю, халата. Всем добрый день. 340-й на линии. Лах. Все, погнали. Первый заказ хабахы блин. Так, ну Яндекс провод на линии. Там они уже на линии. Все, барда. Бүгүҥҥү заказ пут ноль. Новость лахтырыть, новости көрө. Как следить за доходом? И на балансе ладно. Так, как не положить штраф. Обязательные требования для всех автомобилей, которые обеспечивают безопасность выделенную полосу и остановка в неположенном месте. Частые причины аварийной ситуации на дороге. О, заказ кэллэ. Так, рейтинг 4.2. Все, поехали. О, маннык маршрут. На Яндекс навигатор. Алгоритм поездки готов. Все, поехал. Машина едет. А ханна барабытын билбэппит били. Кэллэхпитинэ биирдэрэ көстөр диэтилэр. Московские дворы, блядь. Видите, гораздо нахуй. Вы приехали, дружище. Вы приехали. Вот как-то так. Накировать на метр. Поехали. Здравствуйте. Здравствуйте, фестивальная. Что? Фестивальная. А, я не знаю. Куда навигатор поведет, туда и поедем. Поверните направо, а затем поверните направо на Петербургскую набережную. Ийэ тылбытын эрэ тутаммыт, иэйэн туойан туойуоххайын. Истиҥ иһирэх тыллары иһийэн олорон суруйуоххайын. Дьэрэҥкэй тэбэр ырыалары омолуйан олорон ыллыаххайын. Алуоппутун алҕаммыт, итэҕэлбитин күүһүрдүөххэйин. Так, Ленинградское шоссе бро. Он биир аҥаартан, блин, түөрт аҥаар буолла ити 5 час да? 5 час иһигэр 11 заказтаахпын. Онно 2 тыһыынча. 2 тыһыынчаттан Маршрут тахса. построен. Хачча киирдэ. Еще биир заказ киирдэ. Короче, почти тохтообоккун биир икки мүнүүтэ. Тохтоон ыла баран иһэн, тохтоон ыла баран иһэн. Короче, Оччоҕо дьэ сандары кэлэр көлүөнэ ыччаппыт Оччоҕо дьэ кытааты кэлэр инники кэскилбит Биир сомоҕо буоламмыт эдэрдиин кырдьаҕастыын түмсэммит Ил-эйэ тойугун туойаммыт Сахабыт тылын Үлэлээн бүттүм. Сменам бүттэ. А сменам было, да. Смена еще бедрах. Еще 2 дня. 2 дня хасын. Эй, хасын да басабыт туттарыахтаахпын. Ой. Бүгүн хас заказ оҥордум. Блин, так стоянка дьиэбэр тиийэн баран стоянка хайыахпыт. Көрүөхпүт за день, за 12 часов төһө буолар эбитий? Хаччы. Пшик, он хасарда буолла. Бириэмэ эттэн ааста. Аҕыс буолар эбит Баскайда. О, блин, алтаҕа таххым Семенова ребята Яндекс. Алтаҕыс сэттэ час, 6 час сылдьар эбит. Бэйэ кэрэлиэммин до дома диэн функцияны туттубутум. Где-то биир аҥаарга да эргиппитэ. Онно дьиэбэр аҕалла үс заказ оҥорон кээттим эбии. Вот. Итого хас заказ оҥорбуппун бээ блин көрүөхпүт. 21 заказ. Бэйэҥ смена. Онтон плюс-минус 50% миэнэ 4 тыһыынча курдук. Ыарахан эбит. Уже не выгодно. Ол таһынан платная парковкаларын турдаамай дии. Вот, бензин кутта иликпин. Билигин бензин куттуом. Бир. Вот. Тиһэх күн диэххэ дуу. Таксини бэрийэ кэлиэхпит уонна онтон конечно, конечно, вывод оҥоруом. Төһө хайдах киһи үлэлиэн сөп эбит дуу, суох эбит дуу, киһи бэйэтин массыынатынан үлэлиэн сөп эбит дуу, короче, көрүөхпүт. Төһө таххар бу икки хасын хасыр да хасын хасыр да 11 чааска икки уккун буолар, ровно икки смена. Икки сменаны субботалаах баскыһыанньа уонна понедельник сарсыардатын хабабын. Итини көрүөхпүт. Хайдах буолар. Как-то так. Погнали. Айылаттан көрдөстүм. Так, короче, магазинге баран кэллим. Бараммын продукталаатым, короче. Продукта, продукталарский. И 2000. У, хас буолуо диэхэнигит? 100 рублей. Бу кып-кыра халбаһы Хассын иһиэм диэн. Хас буолуой? Сэттэ мэһэ. Бу оливье салат 300 грамм. 300 грамм. Хайа фэнэтэ? Мин көрөхпүт фэнэтэ. Так. Так, ханна барда? Салат столичный диэн эбит. 2 19 сок. Пожалуйста. Творог. Ага, аҕуһун пако. Плов. Бу билин хирбэр плов. Хай, плов. Плов тоҕус мээх бэйэн. Хаддай. Яккайымат нахай. Пидде маҕаһыыннаах. Азбука вкуса диэн. Че так дорого денег бар? Ну, у нас туда-сюда, не тура Да я в ваших складах был, деблан. Тут то дивина. У нас возится там туда-сюда рассказывать. Продаешь чучек овсянки или Син би барда би продукта, барда би кэлэр, я Просто ханнар обслуживание еще ханнар упаковка и все. А так исетте барда биир тебистен Гатаялар. Ладно, что. Перекус таксиста, чек. Ладно. Муһатын Гери Куһаҕан салатыла Аттыбар сылдьыбатын Айыларым уолгутун харыстаан Араҥыччылаан Сөптөх суолу ыйаҥҥы толоҕун суолун устун арыллаан Айыларым уолгутун харыстаан Араҥыччылаан Сөптөх суолу ыйаҥҥы толоҕун суолун устун арыллаан Все, маслом туттардым, семеновым туттардым. За двое суток тыһыынча алтон, алтон, үс тоҕуста километр, короче, пробег. Биэһин түөрт заказ, эй, биэһин икки, ладно. Биэһин икки заказ, бэһээ субботаҕа 11 аҥарыттан 11 аҥарыгар ылы биир суукка 25 заказ, аны бүгүн баскы бэһээ була. Баскыһанньа уонна бүгүн понедельник 11 аҥарыгар ылы 27 заказ. Вот. Уопсай, примерно доход уопсай. Где-то 5 тысячи пару. Онтон комиссия, Яндекс киэнэ, да, где-то 5 тысячи Эти хас где-то, ну, 18-19 тыһыынча курдук, короче, хаалар. Онтон биэһин бырыһыана таксопарк киэнэ, ол вообще его тытыллыбат железобетон. Бата. Оттон хаалбыт ол 9 тыһыынчаттан холобур 9 тыһыынча буолла дии. Дьин-дьиҥэ. А тут начинается интересно. Ол 9 тыһыынчаҕыттан заправка. Усе 3 тыһыынча түөрт заправкаланна. А, получается 50 на 50 тыһыынча сэттэ ол 9 тыһыынчабыттан элэс гынна. Дии 7 тыһыынча. Короче, бартан аахтым мне 7 тыһыынча сэттэ мөөх хаалар. Hatta 7 тыһыынча сэттэ мөөх хаалар. Вот. Онтон 6 мөөх. Каждый день 3 мөөх депозит баар эбит. Кэсээбэттэр. Расчеттаһар кэлбиккэ кэпсииллэр. Депозит 300 рублей в сутки. Онно бэһэ, блин, субботаҕа Садовой кольцоттан туораарыбын. Газель турар этэ аварийкаҕа адьаммыт. Ону 5 тыһын диэн, блин. Сплошной полоса была. А ханан да киһи кыайан объездават. Обгоннатаамчы. Обгоннум да, дьонон турар массыынаны объездыым была. И онно 500 рублей уже как бит били. На час кэлэр эбит. Ну, и что, 5 мөөх, 5 мөөх, там скидкалаах была, соответственно, за 2 недели 2 мөөх 50. Ну, соответственно, таксопарк 50 рублей евро. Итого 300 рублей штраф. Капупун. Так, ити бар мойка. 3 мөөх, онтон 50 на 50. Эмиэ ыллылар. И вроде все. Уопсай доход, короче, 6 тыһыынчаттан тахха. А, он платная стоянканы забыл. Платная парковкалар. Центр Москва киэнэ барыта. Центр парк парковка платная. Төһөнөн центр 2 мөөх денег 280 рублей. Биир час. Охереть буолла. Охереть. Онон төлөөбөтөххүнэ 5 тыһыынча штраф. На час кэлэр нахуй. Вот. Бу баскыһыанньаттан 11 аҥаар чаастан суд сменабын аахтахпына и в понедельник 11 аҥаарыгар дылы вообще жестко сүүрдүм. Бажа жестко сүүрдүм. Дьиикэй сүүрүү Именно баскыһыанньа да тахыбытым. Ол баскыһыанньа дэрдэ. Смена маралаатын кытта биир минут ааһа мин уже на линии. И газтааты киһи 11 аҥаар, 12 аҥаар, 1 аҥаар хаҕана ду. 1 аҥаар хаҕана. 12 аҥаар хаҕана эбит. Блокируйдар. На на. Бүттүбүт. Заказ кэлбэт хайаҕыт. Короче, 6 час хынньаммыкын кэннэ биирдэ таһаарар. И кэллэм, домой кэллим, машину бросил, онно киирэн утуйаллаам. Сарсыарда 6 аҥаарга сменабын арыллыахтаах була. Сарсыарда 6 аҥаарга 5 6-алтаҕа туран пока кофе ылан хайаан, такам поле ыраастаан хайаан, уже 6 аҥаар буолла. 6 аҥаарга киирэбин. Смена эмиэ ровно арыллаатын кытта уол на линии. И 11 аҥаарга понедельникке дьэ заказ бэт аайы меня хантан барыта турар Москва барыта турар барыта пробка центр Садовое кольцо турар Ленинградский шоссе турар бля дьиикэй третий транспортный эмиэ турар нэһииччэ түөрт заказ просто дьиикэй пробкалар студеннар студенныы сылдьар киһиэхэ үчүгэй үлэлиэххэ тоҕо массыынаҕын домашнего хранения дьэ диспетчердэргиттэн кэпсээн олор мин үөрэнэ сылдьабын там баччаттан баччаҕа дылы үөрэнэбин так что мин бу бириэмэ миигин тыытымаҥ а остальное время мин үлэлиэхпин сөп диэн ол студент киһиэхэ үчүгэй үлэлиэххэ сөп студент киһиэхэ а так үлэлии сылдьар үлэлээх киһиэхэ что вот так выходнойдаргын барыыр ну если ты Москву не знаешь Москваны билиэххин инник бай дьон бай территориялары да luxury эти Барвиха luxury Рублевка да инник сирдэри көрөтөлүөххүн баара баха базара нет таксига үчүгэй еще бизнески бизнес наһаа эрэйдээх буолаҕа көрдөххө ааннарын арыйаллар да ааннары хабаллар сүүрэн тиийэн уруулга олороллор наамаан рубашкалар айкана эконом заебись на табахта табах табахтыахха да буолаҕа ол бизнеһин блин короче пиздец бизнес киэнэ эрэй буолаҕа уоттары көрөн сүүрүк буолла эконом уонна боростуой тоҕус кирпичевый сирэйгин чё барыра нормально Уонна бэйэм массыыналаах улахана чааһынай холобур брендированный такси конкретно шашкалаах улахана по Москве передвигайся гынарга. А полоса выделенка холобур спокойно диэн пробкалары иһин объездыы да ханна эрэ остановка тытыар тохтоон ылыаххын сөп да там 20-30 секунд дьон ылан түһэрэн ладно как-то так барда этэҥҥэ буоллун ыалдьыман доруобуйаны онно көрсүөххэ пока. Хасын, кстати, үлэбэр бардым.